Breaking news o. Breaking, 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 breaking news. Breaking news, my people. Hey, if na truth, una know say this social media, they can talk. If na true, I happy for Olivier and the family o. If na true, I happy for them. Because e no easy, my people. If na truth, they say they don do family visa, Canada family visa. Say that they go Canada. Say they don do family visa. Say that they go Canada. Una dey hear me? Na wetin they talk. I say, eh? Really? They dey go Canada. Hey God. At times, every disappointment is a blessing o. But I don't know if it's true. Which blogger for carry that video? Make I go look for am whether I go see am. According to wetin they write, they say Olivier and the family, they don get visa. Say that they go, according to them o, they say Olivier and the family, they don get visa. Na wetin they talk. You understand? So I don't really know. I don't know if it's true or lie, but I see it for blog. If na true, I happy for Olivier because, omo, e no easy o. No let anybody tell you say e easy. E no easy. Say they just deport you. E get so many support. And now, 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 the good thing be say they don still do family visa wey they want to go Canada. So my people, abeg comment if you dey here dey watch. Comment o. Let me know if it's true or lie. You know say all these people at times they dey lie. I just pray that it will be true. Make it just be true. That is just my prayer because you understand me. So that is my prayer and wishes for Olivier and the family. Yes, that is my prayer and my wishes for Olivier and for his family. Because e no easy that Nigeria, pikin wey you born for here. As this kind thing come happen now, you come get to carry them go Africa. Ah, it's not easy, my people. It's not easy. So that is why I am really happy. Okay? Say this kind thing happen. So na one of my sister wey dey do blogging, na im carry am. You understand? So I'm really happy. Say, ah, na good thing o. I'm really very happy say this kind thing come happen. Say Olivier and the family, they are going back to Canada. It's a good thing. It's a very good thing. I'm telling you, it's a good thing. No let anybody tell you say, you know whether na true, whether na lie. Na true, my sister. Na true. And even na gogoyi anything. Na wetin dem dey happy put, na be that. If God really hear their prayer like this, that means every disappointment is a blessing. You just need to thank God. Say, God, thank you. Say this kind thing even happen because maybe if they all reach Canada now, they all give the documents straight ahead. You understand? So nobody know. I just pray o, even if na lie, no, Saba no lunu wa say. Even if na lie, Saba no lunu wa say. Because e no easy, my people. E no easy. Saba no lunu wa say. Yeah? They feel me. Saba no lunu wa say. I just want no lunu wa say. So thank you guys so much for watching. Comment down below, what do you think about this very video I just do now? Because they say Olivier is relocating with his family from Nigeria because the children cannot stay in Nigeria because of the weather and they born them here. So I just pray everything will be true. Really, if you really get your money, na only this Europe that you no go fit come sha, because you need to come after 5 years. But you can go Canada. I don't know if it's true. I'm just saying. According to people, they say na only Europe na you no go fit come for the meantime. So, but you fit go Canada, you fit go America. If you get your money, do visa. Do visa, no just waste time. Come dey spend money for Nigeria, come dey rent out, come dey do all those. Just gather if you go see reliable somebody. And this kind thing wey happen, so the way e take pain people, wey people take feel for you, anybody wey go help you, na you go get in Jesus' name. You no go jam 419. You no go jam person wey go go and chop your money in Jesus' name. You no go jam. Because some people, some of our Africa people, na only God na go judge them the way they take dey do at times. You no dey feel pity for person wey this kind thing happen, or wan still chop him money. This world, then, na just prayer, because people of the world, e get as they take dey. But thank you for watching. Please share this video. I will see you guys in my next video. Bye.